Takuk tai bukuk song norag wangsunga sibai sidi sini dofa kumatui abo hai jorao sung sini Bubagrano gana mankha sini belai kapal kaham dofano mwthangnani bagui Bubagra sini logi samung khai tongo tai sini dofani borokrokbo logirui tongo phiya kisa borok haimya sini dofani borok rokno khasiya rok rang lobi rok borok kebengui tongo sini dofano mwthangthani aborok tamo uansugui borong BJP hinui himui tong saimia sini romani script no kasunani thangnaisa borong thaisa bo sarakya sini dofani so kuno thaisa kaham sarakya haike borong patini sokok rijaknai aboni bagai kuno saya he BJP hinui bupha Dr. Manik Saha hinui simi chiri khogui tonglaio lasinani kitsa parengya borong haike sini para rogo tongnai sini borok rokbo tam hinui bujukjagui bongni ukologo BJP himui tongla saimia yang Bubagra khe dofano mwthangna hwnoi chaya nungya sorry haimya tui himui bolong himui sai tongo ang dofano mwthangna bagui nangkha ang thui rwnai nangkha ang thwinai tobo ang dukha rwya sini dofano mwthangui thanai hinui tobo phanche sini borok siya tamo wngbaikha busina rwngliya buphurba sibai sinai somoi tongkho tabuk phano sijabai sidi logirudi Bubagrano sini dofano mwthangna khe uansukdi ATC hapango jodi BJP hapaikha hingkhe BJP ni sabo chalo uansukni bela sabni borok bongni borok sabo Dr. Professor Manik Saha phu boni kok baise choli tongo sini tiprasa BJP khainrok bo khisa dike borong masanai bo nok nokho dike ma khonai bihigna rokho dike bong ma rokhonai abo hai ke choli tongo kok thaisa sarakya borong lasiya gija haike afro tamunai sini borok kwbangma jaga khas chini nok thairok khas prai borokni no khas nijini bungkwrui afro tam khainai borok khas jaga bo government jaga hinui nongno uthokdi hingke ma uthoknai afro BJP ni tiprasa tam sanai tam khaisila aboba government ni jaga siko yakarui ma rwnai ta afroke tongdik ni biyeng thanai BJP ni burnai rok tongdi nok yakarui bolong bising habui di buni rabar kuna habui tongoi di afroke chana nungna gwrikhe sibai dik tabuk somoi tongkho election yakho election ni sakang sijabai di vote rwdi Bubagrano nasigui vote rwdi sabo candidate abo tang nasigdi sabo bachakha bo haita bachakha abono tang nasigdi bo borok kaham haimya ta hindi uansukdi chwng tiprasa Bubagra je rwmani abono rwdi Bubagrano uansugui tipra motha vote rwdi andhra somarkho vote rwdi haike chini dofa mwthangjaknai haike chwng kwmai thangnai chini next generation tai basai manglak kwmaisa thangchinai chwng abono uansugui tabuk phano BJP yakarui tipra motha habdi Bubagrani logi rwdi Bubagrano logi rwkhe sini hamkrai wngnai asuk saino jotona hambai uansukdi kaham khe uansukdi chatui nungtui uansukdi rang nadi borong rwkha nadi vote sabna rwnai Bubagrano o candidate hai hinui ta uansukdi chwng sabno vote rwnai Bubagra wngkha sini thinang chwngno mwthangnai sini buma bupha ni saisi kotor bo khe samung khlai tongo hingkhe chwng tamgui buino logi rwnai BJP no hindi hai hindi bad rwdi CPM Congress bad rwdi chwng sabno sini tipra motha haike asukno ani message hambai।